Kardom karbiang loda aradon pan same la se pininelina le tumben chethan bonji la ke non 10 seat open for all po buthak la pen ke sia bang ke tripura long alam theparni sihat same le tum chethan pon lo pini same le tum chethan pon le tholna la se non le tum thekpon long lo je hala north east karbiang long live po apen e bon hon news channel bon hadak na tum thekpon long ji xcm rensing be alang ligi pu alam asalang ligi pu the thom alam do asi alang ligi pu bangela hano je non amendment do constitution amendment along karbiang long phasami sit ka pabaji polam ni sit ko ansi pabaji ma plotang te non ke dobom ke thongkep pen non paba thuing koi plote phokep lo pangpe lo plang te la phokep bang bong pen eli tum phan reservation ke inkoi ve ji posipo alang li pen paklang ponlo la si inkoi ya plotang te eli tum ke tripura pen ka chepek thang ta ve pin lo pani sesta mini liang than bono tripura long samya dak total sit ko no bang te 60 thokep bang bong pen reservation mate tribal satum han ke inkoi vet la pen plikep bang ke open for all non setami karbiang long samela bang so pon implement that plotang te thongkep ba bang ke la ke open for all dam jipo non ke sit kep se open for all chola sami non next bang ke thongkep se open for all dam jipo la pen ke the bang lang li pu pondo je non tribal satum han special protection act ki pi ponji polam si jong si non tribal satum han jong si special protection ni pi plotang tribal satum han ni pi protection ma hala tum han jong si rai rong plotang te li tum ma phan ke tribal satum han ke cherayun e la si li tum bang ke phere mi miang ang nong si dokok lo la pen ke sia bang galang li pu pondo long le lam ke la ke li tum che than bom lo sik se do la pu thak hala dak dok pik lo la pen ke la bang solam ke sarjai ka thar sami pinangan ang than pon lo alang li phan sami choro ponang je lang li sami pinangan ke than pon lo la pen rata phan isi contribution ke la lo arona lama bang e than bachini pon lo la pen put hot isia bang ke ni lina li tum han than bachini gang tu la bang ke non malum social media long la ke viral pic Pawan Kumar ki pulam the labang kwan dong ahok ne nahok ne edited kali ne kalang ne nili labang pura short chini ne sitame Facebook long bangge viral ulo sami hala dake tok abang ki minnam ko natong ki minnam ne kumar phanong pudam ji pune sami project hangjang ase hala alang ligi pu bangela puson hello je e jon avoing hu jong si sia beri long dolo plotang te hala bang so biri pakuruk sai un pusepu la benjong se aro tien long setame voing hu jong se bon krai lo plotang te hala so biri ko antong danger ne kwantong na hok jine labang solam itu matha dami mi kupian nong ki minnam jine sami jong si litum phan plotang te labang ge phere mi melo athino se tami to malong voing hu do koklo ke karbiang long ta kalima galang karbiang long da voing hu do olo non ke nak che yok don olo ase e jon vet kalilo non next man ke jon thong kep ta nang klang pola hello dona tum li tum ka phere mi miang ang bang ke ase tum chere pik nang ji la pen ke tum khai alam bang julo posi katu ko veri sojang phanda ka chuning ri bang ke la hello je e tum hol te ma politically ke engage nang ni engage ne det achok na tum ningang he tum samido setamina lom kachini bang ke nang sot aron alam kachini ke nang sot la pen ke misen bang phuhan kang wai the ka jakong bang ke li tum long do nang ji ko mala bang ma pu lalo la pen ke si bang rat han chuning ri kang tum bang lalo je ile tum komen bang chi pinang setame kangton kang thi bang ke pinang ne lalo ne lina tum han chuning ri kang tum ke itum constructive mesen alam the bang ke li tum che than nang chok che detang te che pa keng nang la hello ili to makenang bang ke sitami ka chi putot la pen ke chi pusit la pen juno dak ka chi pu bang ke la bang ke chok che la hello ni lina to man chuni ri kang tum ke next ben ke na tum sami ke mesen ala mang thanon po chington ching thi bang abidet po jening thelo